Hello, hello, kong it Zomipite, i damkim tek hia? Kal khat khit kal khat Topan hong gualzawhpih in ah, tuni February 16 ni lesson giatna ma pan kik thei ding Sia Suan Mang Pau le ama pau kawm leng kha ankuang nai khat sung umkhawm kik thei dingin ah hun pha ngahsak i biak Topan minthanna ngah masa ta hen. Tuni a i sin ding i thulu pen Khazih a minthanna, Khazih a minthanna. Lai Siangtho bulphuhpi simna nei ning, tua khit ciang kiamna nei ni. Koi ah kimu thei hiam cih leh Kolose lian 1 a neu 15 pan 17. Kolose lian 1 a neu 15 pan 17. Tua Tapa in a kimu thei lo Pasian lim le mel hi a, a kipiangsak khempeuh lak pan a masa pen ahi hi. Vantung le leitung a om, a kimu thei le a kimu thei lo kumpi tokhomte hi a, uknate hi a, zaliatnate le thuneihnate hi zongin tua Tapa tungtawnin a kipiangsak ahi hi. Na khempeuh in ama tungtawn le ama adingin a kipiangsak ahi hi. Na khempeuh a om ma-in amah om a, ama sungah na khempeuh a om hi. Thungetna nei ni. Pa Pasian, tuni hun pha nong ngahsak kik lungdam ung. A diakdiakin ama minthanna, Jesu i minthanna thu cih tuni in ah thunga sin ding ka hih manun, tua thunga ka sinna tungtawn pan un ah Jesu ko tang dingin sipa i minthannate telzaw semsem, hong itnate kilangsak semsem in, amah Honpa Gumpa Topa in sangin nangmah tawh a kilemtuah kik tanu tapate ka hih theih nadingun ka genkhiatnate uah thupha hong pia inla, ka vanzat uh computer, internet-te nangman lemtangnate ngahsak in, ka hun a kipatna laizang a tawp dong Kha Siangtho tawh nong makaih a nong ompih nading deihin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Ahih leh tukal sungin ah i lesson in ah a bulpi in ah thu nih hong hilh nuam hi. Khatna ah Jesu i zate ci ni, Jesu i title. Tua pen dena i simna sungah zong na kigen in ah Kolose lian 1 neu 15 pan 20 ah mihingte adingin ah hotkhiat nasep a sepna genpi in ah na nei hi. Amah pen a kimu thei lo Pasian a lakkhia lim hi ci. A kipiangsak khempeuhte lak panin ah a masa pen first born maw, pumpi lutang le a kipatna ahi hi. A nihna, Jesu pen a phadiakin ah Pasian le mihingte hong lemtuah kik, hong gawmtuah kik dingin ah hih leitungah hong pai in ah, a zaizaw ah Pasian le piansaknate kikal ah a lemtuah dingin hong pai hi. Gentehna in ah nungak khat le tangval khat a kilemtuah nadingin ah awngtuai sem suak ve maw taw. Jesu in ah Satan kiang pan a mihingte Pasian tawh i kizop kik theih nading a awngtuai hong sepsak ahi. Ahi hang Satan tawh na bel Jesu na kingih suak sam lo hi. Tukal sung pen Colossian mite i thu hoihtakin ah sin kik ding hi hang. A beisa kal ah Philippine man khin. A diakdiakin ah Paul in ah Colossae thu mite adingin ah thu ngetsak a, Pasian lungdam nadingin a nuntak ding uh thu ngetsak ngiat hi. Colossae lian 1 pan 12 pan 14 hong sim leng, tua sungah bang na gen hiam cih leh, khuavak gama misiangte tawh goluah khawm dingin note hong cingsak Pa tungah lungdamna ka ko hi. Ahangin amah in khuamial ukna gam pan eite hong hukhia in, a it a Tapa gam sung hong tun a, eite in ama sungah tatkhiatna le mawhnate maisakna i ngah hi, ci-in ah Kolose lian 1 neu 12 pan 14 ah na kigen hi. Thu khat leuleu ah, Jesu mahmah in hong piangsak Pa Pasian hi a ci. Hong tanpa zong ahi hi. Amah in eite hotkhiatna hong sepsak a, ama upna tungtawnin ah khuamial ukna panin ah khuavak ah Tapa gam sungah hong omsak hi ci. Tukal sung teng pen Lai Siangtho Thak sungah Jesu i thu a kicing pen, a kilimgen pen, a sang pen, a pulakna pen en ding hi hang ci-in ah lesson sia pan gen hi. Jesu in a kimu thei lo Pasian lim ci-in ah a kipiangsak khempeuh lakah lah ta upa lah ci zel koi bang hiam cihte pen a banbanin ah siaten hong hilh cian ding uh hi. A diakdiakin ah lesson in hong hilh nop thu nga teng pen Jesu pen Pasian lim mel hi, ta upa hi, pawlpi lutang hi, a kipatna hi, lemtuahpa hi cih tua thunga teng sin ding hi hang. Sunday ni a i pai ma in ah Sia Kam Bawi in ah hehpihna tawh thunga mite tawh meisenna hun tomno khat piaksak le maw, lungdam ei. Hai leh, lungdam hang ei leh, Pasian in hun pha hong pia zel in ah, i Sabbath School lesson te sin thei hi hang. A masa pen pen in ah comment hong pia Nu Nuam hi in ah, lungdam lua lesson ngai kik thei, damtek maw siate ci in ah lai gual thum bang gel ei, tutung Pi Lian Kok hong zekai in ah aman amen ci in ah ama nung zek ah ka um maw in ah Pi Lian Kok a pen masa kha in cin maw. Lian Kok a, Nu Lian Kok a pen masa kha in cin 2 minutes ci te khat pen 4 minutes ci te. Kei a, kei kiang pan ka muh dan khat a kikhel kha i kha in cin. Masa pen zong hi pah kha in cin bangbang ahi zong in ah, hong ngak ciu teu Pasian thu za nuam ci hi mawk ahi teh thupi sa ngiat ung. Ko bang, lesson ka hilh uh hang in ah, ka hilh loh ni teu ah, a man lo zong pel hi sam ung in ah, hih bang hun a kikha hi cih zong a kiphawk man mel lo, na kisem a kibuai kei hi, no pen na na phawk den, na na pang ciu teu den na hih man un ah lungdam phadiak ung. In ah Topa in ah na lunggulh uh ama thu nungtate tawh tuni in ah, kha gil uh a vah nadingin Topa in hong vak ta hen maw. Vung Boih in ah Topa tung le siapite tungah lungdam lua lesson ngai kik thei ci mate ama lungdam nang kohna mate. Hi mah ei. In ah El Thang Tawng in ah amen ci in ah Nu Zen in ah lungdam hang ei siate tawh kimu kik thei zel ci in ah tua ang gen in ah Don Niang in ah amen ci. Tulaitak in ah live a ngai lian 51 pha in ah hong hawm kiksak, share kiksak 17 hi in ah. Tua 24 pha ei, tua ka et sung teng man a khang vat ei. Lungdam hang ei, tua dan teng hi in ci. Ale, tun Sunday ni pan pah ni in ah, tu kal lesson pen a thupi mahmah, doctrine lian mahmah khat ahih manin ah, a kuamah peuh in tu kal lesson i sim takteh thungetna le ki-apna tawh hoih taka i sim ciatciat ding tua kihanthawn masa nuam hang. A Muslim, Judaism cihte zong thu tuam khatin koih ni in ah, Christian sung mahmah zong hih Topa Jesu Khrist Pasian hihna thu tawh kisai a pen nakpi takin ah upna kikah mahmah hi. In tu kal sungah lesson in hilh dan lian pen Lai Siangtho i gen dan ahih manin ah, hih dan mah in sang ni in ah, i khuak salsal se lo ding in ah ngaihsut tuamtuam nei se kei ni in ah, umsuk lel ni cih khat hong gen masa nuam ing ei. In i theih beh nop leh tua Lai Siangtho hilhnate hoih takin zui in ah vantung i tun teh Pasian dong le hang nakpi takin a theih beh lai ding hi hang maw. In tu ma lam in ah idea tuamtuam thohthoh in ah buai gawp se kei phot ni, hong ci nuam phot ing ei. In a thulu pen a kimu thei lo Pasian i lim le mel Sunday ni ah. Tu laitakin ah ko teng pen live a ente in ah ka mel uh hi nong mu uh pen. Ahi hang ka cik le ka sa taktak uh pen no ka gei uah hong mu lian lo hi uh teh. Ahi zong live pan nong et uh teh ko kua hiam cih pen hong thei hi uh cih teh. Tua hi in ah Pasian i cih pen en mu ngei lo hi hang. Ahi hang i muh theih loh hangin ah Pasian i zia le tong le Pasian kua hiam ci-a hong lak pen hih leitungah Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah tu kal ah i lesson ah lim le mel cih thu tawh themkhat en masa phot le hang. Lim le mel cih kammal pen Piancilna sungah Pasian in leitung vantung na khempeuh bawl khit ciangin ah mihing teng bawl ding ciangin ah eima lim le mel sunin mihing bawl ni, leitungah nate uksak ni. Hih tengah thu nih om hi. Lim le mel le a zomah ukna. Pasian in ah ama i hihna nunzia, a zia le tong bek tham lo in ah ama i neih ahi ukna na leng zong hong pia hi zen ahi ve. Ahi hang ei le, eite khat le khat ki-uk gawp a kipang vet gawp ding cihna dan hi lo zaw in ah leitung piansaknate tungah ukna aana neihna thu hi a gen nop pen. Hih ta Lai Siangtho mun mun nga khawng hong pia in ah, ahi zongin ah a vekin sim khin zo kei ning, na hehpihna tawh na na en kik un la. In mihingte i cih pen Pasian i nunzia, Pasian i zia le tong, Pasian i kizopna zia, ama i sep le bawl zia, a lungsim puak zia, ei mihingte tungah Pasian in ah ama, eima lim le mel sun ah hong bawl hi a, ahi zong mawhna hong lut ciangin ah hong kisia hi. In i hamphat mahmahna ah ei pen Pasian i lim le mel sun a hong kibawl ahih manin Pasian i copy hi hang. Tua ahih manin ah eite khat le khat kikoko se lo ding hi hang, ki-it ngeungeu lel ni. Khat le khat kihuaisiam diamdiam ni, khat le khat kipawlbawl diamdiam ni. Bang hiam cih leh Pasian lim le mel a hong bawlte ahih manin ah khat i huat a, khat i muhdah a, i ko bawl a leh Pasian a ko mah tawh kibang hi hang cih phawk tek ni. In hih teng munah Topa Jesu pen a kimu thei lo Pasian i lim le mel hi cih thu ah teci lah theih nading pen Johan a lian 14 a neu 9 sungah, kei hong mu peuhmah in Pa a mu ahi hi. Tua leh nang Pasian tapa na hih leh Pa hong lak dih ve khong kici kalkal vial ahih ciangin kei nong muh uh leh Pa a mu hi uh teh, ci-in ah Topa Jesu in na na dawng a, Hebru a lian 1 a neu 3 sungah zong khauh tak mah in a kician takin na na gen hi. Topa Jesu i pen Pasian lim le mel taktak, Pasian lim taktak a pua Jesu hi ci-in ah na na pulak hi. In hih tengah i sim beh ding khat ah Mate 11:27, Johan a lian 1 a neu 1, a neu 2, a neu 14, 18 te sungah Pa Pasian le Topa Jesu i a kizopna thu hong gen in ah, nambat khatna ah, ka Pa in ah tuni dong na sem ahih manin kei na zong tu dong mah in ah na ka sem paisuak hi. Johan a lian 5 a neu 17. A zom ah, kei le ka Pa pen khat, pum khat ka hi uh hi. Johan a lian 10 a neu 30 sungah. Bang gen beh lai hiam cih leh Johan a lian 14 a neu 6 sungah, kei lo in ah kuamah Pa kiang tung lo ding hi. Hih teng khempeuh i et tak ciangin ah Topa Jesu i cih pen a kimu thei lo Pasian i lim le mel hong lakkhia hi a, Pasian i ngaihsutna, Pasian i geelna thute zak theih ding a hong lakkhia pa Topa Jesu hi a, Pasian i zia le tong muh theih ding a hong lakkhia pen Topa Jesu mah hi. In Topa Jesu i cih in ah Pasian hong lahna thu pen BC hun lai in en lehang, Mosi tawh a kiho laitakin ah sawlbawk kuangah Paikhiatna a lian 3 a neu 14na ah, kua na hiam ci-in Mosi in a dot ciangin keimah ka hi hi ci. Tua keimah a zangpa mah in ah, keimah cih pen AD hun tak ciangin ah hong zang kik leuleu a, keimah in nuntakna ka hi hi, keimah in leitung khuavak ka hi hi, keimah in tuucing hoih ka hi hi ci-in ah, tua keimah cih kammal mah pen hong zang kik leuleu hi. Tua tak ciangin ah Johan 11:25na ah, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Tua keimah a cih kua hiam? Pasian. Topa Jesu mah in ah hong zang kik a, kei pen ka Pa sungah ka om mah bangin ka Pa zong kei sungah om hi ci-in Johan a lian 14 a neu 11 sungah gen hi. Tua tak ciangin ah Abraham a om ma-in keimah ka om hi. Johan a lian 8 a neu 58. Tua ahih ciangin ah ute naute, Topa Jesu pen a kimu thei lo Pasian i lim le mel hong lakkhia pa hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Pasian i lim le mel hong lakkhia, hong sungkhia, mihingte a dinga tel theih, muh theih dinga Pasian i nunzia hong lakkhia pa ahih manin, ei zong ama lim le mel a hong bawl, ama lim le mel sun dinga hong bawlkhiat mihingte i hih manin, tuni-in ah i kampau, i mukpaute in ah ama lim le mel hong sun a hong bawlpa i deihna bang ahi kha hiam? Tua tak ciangin ah a zom ah bang gen nuam lai hiam cih leh, in hih teng munah, teacher's comment sungah a atna khat ah, Pa Pasian pen Topa Jesu mun ah hong la ding, leitungah mihing bang hong piang hi leh Jesu i lim le mel mah hong lak ding hi ci ahi ve. Tua kammal pen thupi sa peuhmah. Amau Pa, Tapa, Kha Siangtho a veka pen pum khat hi a, a sepzia, a bawlzia, a luanzia a kibang ka hi. Kei a pen a intro hi panin ah, den ciang i siapite in khauh tak le ngat takin ah hong hilh to ciatciat ding hi. Tua ahih manin a kimu thei lo Pasian i lim le mel hong lak Topa Jesu hi a, eite ama lim le mel sun a hong kibawl ahih manin Topa Jesu i lim le melte i nuntakna mite in hong mu kim ciat ta hen. Lungdam ei, mi kim Topa in thupha hong pia kim ciat hen aw. Amen. Lungdam ei. Monday ni kei a khawk hi in cin, a thulu pen piansak khempeuh lak pan ta upa cih thulu hi. In, a Lai Siangtho mun pen Kolose lian 1 a neu 15 pan 17 bulphuh hi. Hih munah Lai Siangtho, Thuciam Thak sungah first born ahih kei leh first begotten ci-in ah, a begotten zong tawmcik, pawlkhatte in a buaihuai, a buaipih mahmah uh in ah, first born, piang masa mate, in ta upa i ci zong in ah, a piang masa a kicih ciangin ah Topa Jesu thu a gen ciang tua kammal na na zang zelzel hi. In ah piang masa hi zong, a si masa hi zong a na na zang. Gentehna Kilakna lian 1 a neu 5 bangah amah pen a si masa, a site lakah, a si ngei lakah a si masa pen hi ci. In ah, tua takah Topa Jesu pen a si masa hi het lo napi in, amah pen a si masa a kikoih ci ni. In ah, Eden huanah gawh a thuak masa penpen pen tu no ahih teh Topa Jesu sihna tua zong kikawk thei in cin. Tua ciang singlamteh tua sihna zong, tawntung sihna tua si ei teh tua zong kikawk thei in cin. A yang sihna khempeuh pen a man pua ahih cianga, tua sihna zong kikawk kha thei in cin. Hih munah a taktak a literally na sih pen singlamteh tungah hi pan ahih teh tua ma si teng kisim lo hiam? Ahih kei leh thokik pen a gen nuam ahih leh maw si a ma ma tho hi lo hiam cih zong om maw? Hebru lian 1 a neu 6 sungah nang pen, tuni-a kong piangsak hi ci-in ah, nang pen ka ta na hi hi cih khawng na na gen suk in, tua takah zong nang pen ka ta masa na hi hi ci mate. Hebru lian 1 a neu 9 zong om. Roma lian 8 a neu 29, Luka lian 2 a neu 7 ah. Cihte a Topa Jesu kawkna vive a na na gen hi. Tua sung tengah, tua i Kolose sungah a om a lian 1 a neu 15, 16, 17 sungah zong tua na na om in, den ciang zong khat vei sim kik ning in ah. Hih munah a gen nop pen, ta cil ahih kei leh tapa upa pen ahih kei leh ta masa pen cih a gen teh ta tampi tak om in ah, tua lak pana amah a masa penpen hi a cihna hiam? Ahih kei leh bang a cihna hiam maw taw? In ah Mangte na chronologically ci in ah, ta tampi tak lakah amah a kimasa, a kinei masa penpen cihna hi tuan lo hi ci. Bang hang hi lo hiam? Mate i deih loh mana hi tua dan hi kei i cih ziau hiam? Hi lo in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah tua dan pian ah a gelh na na om tham in ah, tua lak a gentehna a minthang dingin ah nih hi teng a kitel in ah, a masa penpen, Paikhiatna lian 4 a neu 22 sungah Israel pen ka ta upa pen hi ci in ah gen. A yang Israel pen amau unau i et teh Jacob le Esau ci in ah, Esau pen a innkuan sungah amah pen a u pen hi in ah, Jacob pen a nau zaw na hi ciangah, ka ta upa pen hi a cih ciangin ah, bangci a chronological a amah a masa cihna hi zaw lo in ah, ama tungah vaipuak khempeuh le, hih ding khempeuh mate na thuneihna khempeuh om hi cih a gen nuam na na hi zaw. Tua mah banga David zong unau giat pha, tua lakah amah a tum pen hi napi in, Late nambat 89 tang 27 na David pen bel, ka tapa upa in min ka bawl ding hi ci. Tua a gen nopna amaute in ah, David pen, masa pen, unau giat lakah amah masa pen a suak hi ci hi lo in ah, a thuneihna a gen nuamna hi. Tua lian mah in ah Topa Jesu i ta upa pen cihsapna in a thuneihna a gen nuam hi zaw a, maw taw, pa tawh a kizopna, a tuam vilvel a kizopna zong a gen nuamna hi hi ci maw. Tua hi in Kolose lian 1 neu 15 pan 17 khat vei hong sim ning in ah, sau lo lo ahih teh. Tua i kamlot ngah zong hi in, tua tapa in a kimu thei lo Pasian lim le mel hi a, den ah Sia Mang Bawi in hong hilh sa maw. A kipiangsak khempeuh lak pan a masa pen ahi hi. Ci ciang a piangsak khempeuh lak pan a masa pen hi ci-in a mailam ah 15na ah tua gen napi in, a 17na, na khempeuh a om ma-in amah om a, ama sungah na khempeuh a om hi, cih gen ahih ciangin ah, na khempeuh a om ma om ahih ciangin ah, aman na khempeuh piangsak cih kilangsak hi. Tua ciang amah pen a kipiangsak masa pen hi cihna hi tengah Paul i gennopna pen amah pen piansak khat hi ci-a gen nuam hi zaw lo in ah, a kikal ah a neu 16 sungah vantung le leitunga a om a kimu thei le a kimu thei lo kumpi tokhomte ahi a, uknate ahi a, zaliatna le thuneihnate ahi zongin tua Topa tungtawnin a kipiangsak ahi hi ci. In tua ciangah hih tengah a zaneihna le a thuneihna thute deihtakin ah a pulak in ah na khempeuh in ama tungtawn le ama adingin a kipiangsak ahi hi. Ama tungtawn le by him, for him mate. Ama tungtawn le ama hangin ah, ama adingin ah kipiangsak mate. Tua hi ciangin ah hih Lai Siangtho mun teng i et teh Paul in Jesu pen a kipiangsak hi ci a gen nuam hi zaw lo in ah, Jesu in thuneihna khempeuh nei hi ci-in ah hong kawkna na hi zaw hi. Tua hi ciangin ah Jesu i bawlna khempeuh tungtawn ah aman a taktak ah a nei ding kim lai dawimangpa'n hong sut teh aman singlamteh hong la kik in ah, Mate lian 28 i sim ciangin ah, 28, 17, 18-nate ah vantung le leitung i ukna khempeuh kei hong kipia zo hi na na ci. In aman singlamteh tung sihna tawh Adam nihna hihna hong la in tua teng khempeuh aman hong luah kik hi. In ah aman tua bek tawh hi lo in ah, na khempeuh ama tungtawn pana piansakna le ama adinga piansakna, aman aituam i leitungpi le mate hi a kibawlte khempeuh pen aman ama aituama a na nei na na hi hi. Tua pen thuthuk hi a, tua sungah i et teh, dena i gensa hi vantung le leitung a cih ciangin ah, mataw, a ukna mun teng kimu thei in ah, muh theih le muh theih loh cih ciangin ah, i muh theihte bek hi lo in ah, i muh theih loh, ei adinga i muh theih loh ahi vanmite a kipan a vekpi a. Tua khit ciangin ah, tokhomte, zaliatnate, uknate, vangliatnate khempeuh ci-in ah, tua a sunga a tang ding khempeuh, a kitat zia ding khempeuh zong ama a le ama ading le ama bawlna hi in ah, tua sung tengah vantung mite a kipan a vekpi in ah kihel in ah, tua hi ciangin ah hih khempeuh in bang kawk hiam cih leh Topa Jesu pen na khempeuhte i pianna bulpi ahihna na kilak hi. Tua hi ciangin ah a tawpna ah en pak le hang ei leitung tawh Topa Jesu tawh i kisawhna ah bang om hiam cih leh khatna ah Kilakna lian 4 sim le hang Pasian a biak uh ciang, vantung mite na biak uh ciang, biak nading a hang khat bekbek, a thupi penpen khat bekbek na na om in, tua pen bang hiam cih leh piangsakpa hihna ahi hi. Tua mah bangin eite zong Topa Jesu pen hong piangsak ahih teh, na khempeuhte ama dingin piangin amah in piangsak ahih manin ah amah pen piangsakpa hihna tawh i bia hi. A hiang tham lo in ah, den in ah, i gente lakah a site lakah a si masa pen cihte hong kihel to in ah, tuate in bang hong kawk leuleu hiam cih leh amah in eite khempeuh a dingin ah hong tankhia pa hi leuleu ahih manin ah amah i biak nading a hang thupi mahmah nih om in, khat pen piangsakpa ahihna hang le khat pen bel, eite hong tankhia pa ahihna ahi hi. Tua hi ciangin ah, hih khempeuh i hi cih a vekpi in a kop in i mek kik ciangin ah Topa Jesu pen na khempeuh i bulpi ahihna hong lak hi. Lungdam ei, tua zah ci ni. Amen, amen. Kician mahmah, zaknop lian i cih leh man lian dan hi guai. Den ciangin ah a ban zom kik ni in ah, tu laitak online pan live a ngen 68 pha lian in ah 45 te in ah gospel hong paisak, hong sialsak, lungdam mahmah ei. Ya, sanggampa James Tuang in ah amen ci in ah thungetna sai khat zong hong piaksak kei, lungdam ei. Lian Tawng, tuni bel live en kha sam ngei cia. Tuni bel live en kha lo ci ding ka sak leh live en kha sam na ci ei, lungdam ngei. Ka mawh sang a positive lam a na tai zaw, lungdam. Tua khit tak ciangin ah PL Thang Tawng Sektak in ah lungdam a ngei, siate lesson sin thei zel ci in ah hong gen ei, lungdam. DYM The Boy maw, amen ci in ah thungetna sai mang khak in ah Cing Leklek le Tangmungpi ten zong, amen hong ci in ah Nu Nuam, Nu Nuam in ah, amen thupi ei ci in ah hong gen ei. Cing Boi in ah, Nu Zen Koppi pin zong amen. Cing Boi in siate tawh hun pha ngah khawm zel, lungdam hang ei hong ci in ah lungdamna hong gen ei. Piang Lian le Mang Khan Cing cihte in ah amen ci in ah, Nu Nuam in amen kician ei ci in ah, Niang Pek amen, zaknop zel si e ci in ah, Stephen Pauno in ah, thupi thei lua ei siate, ka man hun hunin na ngai den ing ci. Nu Zen Kop Pipi in amen, thupi ei ci in ah, Ta Kham in zong Chicago pan amen ci in ah, live a ngen 65 hi in ah, thungaite kiangah kong theisak nop khat vua. Hih Sabbath School online pen kha khat val khawng bek kong kepsak uh in ah, a beisa a i gensa thute na et kik nop vua leh Myanmar 3 AM YouTube channel ah NAD Zomi SSL mate, tua tawh na zong kik leu cin a beisa kum tampi lai-ah i hihsa teng kingai kik thei ding hi cih tua good news khat ngawm sawn ngei. Lungdam tun. Ya, Upa Thang Kim hun pia to ni. Awle, tuni kei i gen ding Tuesday ni ahi in ah, pawlpi ahih kei leh pumpi lutang cih hong hi geu in cin, Lai Siangtho mun hong piak pen Efesa a lian 1 a neu 22 hi in ah, Pasian in Khrist khe nuai-ah na khempeuh koih a, Pasian in thu khempeuh pawlpi lutang dingin Khrist a bawl hi. Khrist nuai-ah na khempeuh Pasian in ah na ap in ah, tua bek tham lo in ah Pasian thu khempeuh mate, hih pawlpi tawh kisai lutangpi dingin ah Khrist pen hong na na bawl hi ci in ah Lai Siangtho masa pen tua en ni in. Tua khit tak ciangin ah hih pen thupi mahmah hi maw? Bangzah ta thupi hiam cih leh, pawlpi sungah i lutangpi dingin ah i etteh ding hong kikoih ahih manin ah, tua pen ei a dingin ah i hamphatna khat hi ci in ah tua pen i gen nuam hi. Tua mah bangin ah Khrist lo buang lutangpi dingin ah, lutang dingin ah kua zong koih ding hiam cih khawng zong i lungsim sungah ngaihsut toh ding hong suak in cin. A zom ah pawlpi i lutang bek hi lo in ah, Kolose a lian 2 a neu 10 hong pia leuleu in ah, bang ci hiam cih leh, huih lak a ukte, aana neite khempeuh tungah zong a lutangpi hi lai hi, ci mawk hi. Pawlpi hi leh zong neu lai in ah, huih lak a ukte ahi zongin, aana neite tung nangawn ah, cinopna mun khempeuh a dingin ah lutang in ah Khrist pen i Topa in ah hong piakhia hi cih pen hih lai mun ah zong mu kik leuleu hang ei. Tua bek tham lo in ah lutang i cihna mun ah leitung mite in zong makaihna za khat peuh a nei peuhpeuh pen bel lutang ci in ah, lutangpi ci in ah i sam thei hi ci lesson a te in ah. Tua mah bangin ah Lai Siangtho bup, Lai Siangtho lui le thak sung mahmah ah zong, tua bangin ah makai za a piak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh lutang cih bangin ah zong Lai Siangtho sungah zong na na pia veve hi. Gentehna bangin ah a Lai Siangtho en lehang, Paikhiatna a lian 18 a neu 25 sungah Pasian in ah Mosi kiangah a thupiakna tungtawn in ah Mosi in ah makai ding mi a teel tak ciangin ah mi a tul, a za, a 50, a 10 cih bang dan ah a uk ding a koih tak ciangin zong tua lai mun ah tuate pen lutang ahi ding ci in ah lutang min na na pia hi. Tua bek tham lo in ah tua bang a teelte pen Mosi in mi a teel tak ciangin ah mipil misiamte teel hi. Na ci kikkek leuleu se hi, hih lai mun ah maw. Tua lai mun ah mipil misiam cih zong pen khat veivei buaina lianpi ahi lo hangin ah khat veivei kitukalh thei in ah ngaihsutna tuamtuam om thei hi. Gentehna bangin ah pawlpi sung khawng ah lutang, sia, upa, makai khawng kiteel tak ciangin ah pawlkhatte in ah pilna siamna hong nei zek leh a ci zong ki-om in ah, tua hi kei leh zong kha mi peuh leh kicing lele ci in ah a gen zong ki-om hi. Ahi zongin ah hih lai mun ah Mosi in ah tua bangin ah a tul, a za, a 50, a 10-te uk ding tak a teel tak ciangin ah mipil misiamte zong na na teel veve mawk hi. Tua manin ah pil lo siam lo pi in bel kipumphup theih khop bel om tuak lo dan hi ci khat zong hong phawksak leuleu hi. Tuate a tunga thulu i gen mah bangin ah pawlpi lutang, ahih kei leh pumpi lutang i cih in bang a ci nuam hiam ci in ah lesson in ah dotna khat hong bawlsak in ah, pumpi lutang ahih kei leh pawlpi lutang i cih pen kua hiam? A gentehna pumpi in ah lutang i cih tak ciangin ah i pumpi pen i khuak i ngaihsutna khentatna bangin ah a kihei, a kipai hi a maw. Pawlkhat ten bel ka khuaksak in a kigilpi hat zaw a ci zong bel kiom mawk na ven ah. Pumpi zong pen lutang a ci tak ciangin ah lutang khuak i ngaihsutna khentatna pilna tawh pumpite kikhinin kihei hi. Tua mah bangin ah pawlpi zong pen a lutang pen Khrist hi mawk in, hih pawlpi zong pen Khrist i heina na, i lutang ahi Khrist i hilhna na ah pai ding, kihei ding, kimakaih ding cihna hi ci-in ah lesson zong i la nuam hi. Tua bek tham lo in ah bang hong gen nuam lai hiam cih leh pawlpi lutang i cih tak ciangin ah Khrist tawh i lutangpi ahi, ei pen a pumpi i hih mah bangin ah i lutangpi Khrist tawh kinai ding bek hi lo in ah kizom ding cih zong i gen nuam hi. Bang tawh kibang hiam cih leh mi tampi takte pen ei mahmah hi zongin ah kinai pen baih kisa hi. Ahi zong kizop lian ding pen na na baih lo dan hi. Gentehna khat hong pia nuam ka hi ve. Hih lai munah ka iPad leh a tuanna om hi. Ute naute, a kinai mahmah hang a lut lo mawk hi. Kinai tawh kinga lo hi. Kizom ding, lu tawh i pumpi pen a kizom ngiat ding. Hih lai munah biathi tuanna tawh iPad tuanna, iPad tawh om hi. Kinai lua kisa in ah a tung kithuap liang hi. Ahi hang a kizop kei a leh a lut lo hi. Kinai mahmah bek tawh kinga lo hi cih zong hih lai munah lesson hong pia leuleu hi cih hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah pawlpi lutang in ah Khrist ahih mah bangin eite pen, a pawlpi mite pen ama pumpi ci-in ah hih lai munah Korintu masa a lian 12te sungah zong hong gen a, Korintu masa a lian 11 sungah zong hong na na gen hi. Tua manin ah a kizop dimdiam ding a thupitna hong lak nuam ahi hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah i lesson sungah om lian kei in ah Lai Siangtho mun hoih ka sak mahmah tawh hih kei i ni pen, Tuesday ni pen kituak lo mahmah hi in ah Lai Siangtho lesson pua ah om khat hong sim nuam ing, hong gen nuam ing. No zong hoih sa peuhmah dingin hong lamen ing. Bang ci hiam cih leh tua ka Lai Siangtho deih mahmah mun pen Kolose a lian 2 a neu 3na hi in ah, Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheih nadinga a kibawl ahi hi. Ahih kei leh Khrist pen Pasian thuthuk, Pasian pilna khempeuh a kitheih nadingin ah Khrist hong kisawlkhia hi. Ahih kei leh Khrist a om hi, na na ci hi. Ahih kei leh a version dangah en lehang Khrist sungah pilna le theihna goteng khempeuh kisel hi, ci hi. I cihnopna ah i lutang ahi i Khrist tawh i kizop ngiatna ka le ama sungah kisel khempeuh, pilna, theihna khempeuh, goteng khempeuh a kisel pen amah i muh leh en zong tuate a mu ding hi hang cih pen i lesson in hong gen nuam hi. Tua manin ah i lutangpi Khrist tawh kizom tawntungin, tua mah bangin ah amah tawh kizom loin a pumpi nate zong i kihepkhiat a leh tua pen Khrist tawh kizopna pen a kitat hong suak ahih manin ah i lutangpi ahi Khrist tawh a kinai bek hi loin ah, dena i gentehna ahi mate. Hihte nih pen a kinai mahmah hangin bek hi kituan thei lo ahih manin a kizom ngiat ding, lutangpi a Khrist a nei ngiat dingin ah a za a ngai mimal kim khempeuh i biak Pasian in ah kei genna tungtawn sangin a kicing zaw in ah hong hilh henla hong theisak ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei. Amen, amen. Wednesday ni-a thulu pen a kipatna le piangsakpa cih hi. In a gennop pen Topa Jesu hi. In Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dongin a gen pen Topa Jesu hi. Ahi zongin i phawk ding khatah mihingte in i tel i theih khat beek om loin upna tawh i san hi. Lai Siangtho sungah denin kikum in ah Sia Mang Bawi in hong gen a, a kammal pen ka dik ka sak mahmah khat hi. Ka neu lai in ah, 62 lai in ah Siangngul Khua Pau in thu hong gen in ah, a kammal zat pen Pa, Tapa, Kha Siangtho thum kigawm Pasian cihte ahi zongin, Jesu in amah a kibawl hi lo hi. Amah le amah a Pasian hi a, piangsakpa zong hi cihte Lai Siangtho mun tampi a om e. Tuate khempeuh pen na theih zawh kei le zong Sia Pau in umsuk thek in cih hong vaikhak ahi ve. Umsuk thek leng kimen mahmah na hi. Ken zong umsuk thek cih pen hong khawnvat masa penpen pan hong gen ahih manin ah, hih i Lai Siangthote ah question nei het lo hing. Ka tel loh hang lungkim mahmah hing. Tun hi takah a kipatna le piangsakpa cih khawng, Jesu pen a kipatna hi cih mun tampi takah i mat ding om e, Kolose te, Johan te, Piancil te ah. Hih lai-ah i theih dingah i Lai Siangtho Kolose a lian 1 a neu 18 bangah kei a ka key text hi. Amah pen a kipat cil a om in ah, a lian pen hi a, pawl pumpi lutang hi in, pawlpi lutang hi in. A kipatna le a bul thawhkikna hi. Tua teng pen Kolose kam ngah sungah om zen ahi ve. Hi takah a kipatna hi, a bul hi, pawlpi lutang hi, denin zong za khin ang. Pumpi lutang hi, a khiatna pen i pumpi sungah a manpha penpen i lutang hi lel e. Pawlpi sungah a manpha penpen a lutang, tuate Topa Jesu vive hi cih maw. Hiah Lai Siangtho gen bang, denin zong kikum in ah, i former, i mi masate in, thu um masate in a upna a tuamtuam in om ta leh, tu ciangciang in Seven Day te i mi khempeuh upna kibang ahih manin, hih Seven Day te i upna bang i up ding mi hampha hi zaw, a hang pen Lai Siangtho lui pen Hebrew kam a ki-at in, Lai Siangtho thak pen Greek pau a ki-at in, hih lai-ah Hebrew laimal Rosh a khiatna pen lutang cihna hi ci ahi ve. Kipatna cih a, a kipatna cih pen Reshit hi in, hih nihte kizopna nei gige. Gentehna, Piancil a lian 1 a neu 1 ah a kipat cil in Pasian in van le lei a bawl hi ci ahi ve. A hiang Johan a lian 1 sungah a kipat cil in thu om hi, thu in Pasian ahi hi, thu lo in, thu tawh na khempeuh kipiangsak a, thu lo a a piang khat beek, na khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah a neu 14 ah tua thu pen mihing bangin hong piang a, eite lakah hong nungta hi. Tua pen i tel mahmah ding a, Topa Jesu nuntakna hi. Tua ahih manin ah hih zahta a kitel khat pen question nei se lo a, i upsuk thek ding kimet mahmah hi. Tua ci upsuk thek leng gupna tawh kinai zawzek. Question khawng i thohthoh leh, a kipilsak leh dawimangpa nung kizui pian hi aw. Tua manin hih takah mihing in hong piang bek tham lo, mihing in hong piang bek tham Topa Jesu. Amah mah in piangsakpa hi. Greek te in a gelhna ah arche, a khiatna pen a kipatna ci hi. Hih lai-ah i mipil masate, Lai Siangtho siam masate, thu um masate in hong gelhna limtakin kimu thei ci ni maw? Tua ciang Paul uh gelhna khat zong an kei kha leng. Paul in Topa Jesu a tomkaihna a gen number 7 ciang na om in tua hong sim phot ning in. Amah pen, Topa Jesu pen Pa Pasian kimu ngei lo. Mercy seat kikal ah, ka hun bei dek na. Mercy seat kikal ah a tu, cherubimte kikal ah tu pen Pa Pasian hi in, Pa Pasian kimu ngei lo. I muh nop leh Tapa Pasian in Pa Pasian hong lak hi ci Thomas in khatvei Pa hong lak in a cih ciang a, Thomas nang tu tan vei kei tawh om a, Pa hong lak in bang hang ci na hiam? Pa ka sungah om in, Pa sungah kei om in, kei hong mu mi in Pa mu hi ci maw? Tua khit ciang amah pen piangsak Pa hi. A thumna, amah a tunga patin om khin hi. Lina, amah lutang hi, pawlpi lutang zong hi. Mihing lutang Khazih, mihing i pumpi lutang zong hi. A ngana, piangsak Pa hi. A gukna, mawhna le sihna zawhna ngah hi. A sagihna, a tawntungin hong ompih in, hih takah na sungah Khazih hong ten nadingin bang kisam hiam cih maw? In tua manin hih takah tuni-a i sin dingah, i theih ding ka deihna, Jesu si masa zaw napi in, ahi hangin a tho masa pen hi ci a hang maw? Judah a neu 9 Mosi a thawh hang Jesu pen thawhkikna ahih manin Jesu hi kei, Jesu om kei leh Mosi tho thei tuan lo. Roma a lian 6 sungah a genna ah Paul in eite zong maw tui i kiphum a, Jesu a sih banga si-in a thokik banga thokik hi cihna hi ci. Na khempeuh Jesu hang beka i hing, i tang, i nungta hi. Lungdam ei. Amen. Lungdam ngei Sia Lian Pau, kician mahmah ei. Gospel hong paisak i thugennate, maizum het lo a, amau page tung le group tuamtuam ang share sak 80 maw, mi 80 gospel pai ci leng kho bangzah na tung ding uh hiam thei lo, tampi tak. Lungdam ngei, tu laitak live ang en 78 maw, 78, 78 in live ang en, lungdam ang ei. Sanggamnu Seni, Siamah Seni, Malaysia panin ah, lungdam ang ei siate ci-in ah, aman zong hong na ngaihsak. Dia Go Cing, lungdam lua ei siapite, Pasian thu nungta za kik zel ci-in ah, Nu Cing in zong gen ei, lungdam. Lem Kim, Nu Nuam ten amen hong ci-in ah, Nu Zen Kopipi in amen hong ci-in ah, Nu Nuam in ah kician thei mahmah ei siate, lungdam lua ei ci-in hong gen in ah, KC Thang in ah, Aussie pan maw, lungdam lua hang ei sia teng, Topan hong zang semsem lai ta hen. Amen. Dai Za Mang in amen ci-in ah live ang en 77 a phak laitak hi. Lungdam ngei, tu na ban zom in ah Thursday ni Sia Dal Mang hun pe ni. Na aw ging kei Kang Mang. Thursday ni-a thulu pen na khempeuh kilemtuah ding cih thulu hi in ah, Lai Siangtho mun a masa pen sim ning in ah, Kolose lian 1 a neu 19, 20. Hih bang ci hiam cih leh, tua Tapa in Pasian pianzia a kimin ci, kentente kung kente a bucingin nong ci ding maw, a neih nading Pasian mahmah in a sehsa ahi hi. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaihkik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh kilemkik theih nading hong omsak ahih manin leitung vantunga om khempeuh ama kiangah a hong tunkik ahi hi. Pasian a piansak khempeuhte lakah ama kiangah gamla khempeuh a kaihkik dingin a Tapa zang hi. Hih tangah piangsak tak ciang Jesu pen nu le pa kiang pana piang hi lo in ah, qualitative, a sensang mahmah miang piang, A siansa maw, Pasian ahihna a gen nuam hi zaw a, physically a piang hi lo a cihna a gen nuam ahihna hi hong laksuk. Piansak khat in pen piangsak thei, a dang biang pen piangsak thei lo ahihna pen kilang hi. Tua hi-in ah Kolose lian 1:19 i simna sungah i et takteh singkhuam panin a piang kiliptuahna ah piansak khempeuh huam hi, ci phot hi. Liptuahna Topa hong bawl in, Jesu tungtawn hong bawl in, a liptuah khempeuh pen tuni a thuzate bek hi lo in ah, a suak lai dingte zong hi, a paisa ding tampi tak a pin, a huam in huam in vantung leitung na khempeuh huam hi ci a gen nuam hi. Paul in Jesu thu genna a khupna ah a lunglut huai Greek kammal ahi cosmos na zang hi. Kolose lian 1 neu 12 ah leptuahna Paul in a gen in ah, tua leptuahna a gen pen ama tungtawn la leptuahna kigen hi napi in, pa lam hong kihei kik in, leptuahna piangsak pa credit hong pia leuleu hi. Pa in ama zia a bucinna Jesu sungah a om ding nuamsa hi. Kolose lian 2 neu 9. Jesu sungah Pasian zia a bucingin om a, tua sungah amah om ding Pasian nuamsa hi ci. Hih bucinna pen John in ah a pa minthanna, ahih kei leh hehpihna le thuman tawh a kidimna ahi hi ci-in ah Johan masa, Johan lian 1 a neu 14 hong gen suk hi. Ahi zongin ah hih kammal i bulphuh bucinna, a kicinna in ah thu tampi tak huam hi ci hi. Hih in ah Pasian om tawntung ahihna, tawntung a om ahihna, tua khit takteh ama thuthu in amah om thei, mi le sukmet tawh leptuah kul lo, hih ta Manglai bang ci self existence na ci. Le na khempeuh piangsak le a piangsak kikkik thei vangliatna nei pa zong ahihna huam hi ci. Piangsakte zong huam, a piangsak pa zong huam hi. A thupi pen in ah ngaihsut phak loh, singkhuam tungtawn in ah mawhna le sihna zozo ama pilna a tawisang hi gige hi. Tua bangin ah amah in ah a minthang lo pen ahi singkhuam tunga a sipa i nuntakna panin ah na khempeuhte tua itna tawh a theihpih, tua i Pasian i itna a lakkhia leuleu singkhuam hong suaksak hi. Singkhuam tawh suhna pen zumna daina hi. Ia tua singkhuam mah zangin Pasian itna a langsak singkhuam in hong suah hi. Samsiatna pen thupha hong suah hi a cinopna hi. Tua Pasian a leitung it mahmah a, a tapa neihsun hong pia hi. Tua hangin a um mi khempeuh in ah kisia lo in ah tawntung nuntakna a ngah nading hi ci-in ah Johan lian 3 neu 16 hong gen suk hi. Mawhna a kizawh paisuak nadingin ah lampi khat om a, tua in ah leptuahna hi ci. Tua leptuahna sungah leptuah zawh nadingin Pasian itna hi ci pen kibulphuh ngiat hi. Pasian itna hi kei leh bangmah lemtuah zo lo ding hi a ci nuam hi. Tua in ah a piansak vante le lei Topan it hi. Eite hong it mahmah ahih manin na khempeuh suplawh ngamin singkhuam tungah na khempeuh ciahte a tapa nangawn hong piakhia ngamin singkhuam tungah Jesu sihna tungtawn ah eite honkhia hi ci. Leitung ci kammal a zatna Greek lai-ah den a i simsa cosmos a gen hi a. Hih cosmos in ah piansakna khempeuh a huam ahihna hong lak hi. Paul in ah Jesu nung a zuihna ah vante le lei huamin na lakkhia a, bang gen hiam cih leh vante le lei cosmos tungah vanmite le mihingte in ah a hong muh ding uh in ah eite hong kibawl hi. Vantung a om mite, lei-a om mihing khempeuh in ah eite Pasian nasem hi a, Jesu a dingah i nasepna, i leptuahna nasep pen muh kim dingin eite hong kibawl hi ci-in Korintu masa lian 4 neu 9 hong gen hi. Vantung in ah singkhuam tungah a kikhai Khrist dahna le lamdang sakna tawh a en uh hi ci. Hih pen Desire Bias pan a lak hi. Nuntakna tawh langpanna hangin Satan le amah a zuite kipawlin Pasian tawh a kithutuak lo dingin ah amau le amau a kiheikhia uh a ci. Aman amaute adingin a valtum thei meikuang hong suak hi. Tua in, itna hi ama minthanna in amate susia ding hi. Galdona kipat hunin vanmite in hih thu thei zo lo hi. Ahi hangin galnu na bei ciangin theihpih ta ding uh hi. Tua ciangin hotkhiatna ngim napi kizo siang ta ding a, pilna nei piansak khempeuhte mai-ah pianzia, Pasian pianzia hong kipholak khia ta ding hi. Tua ciangin vanmite in Honpa singkhuam enin a kipak ding uh hi. Calvary a kipiakkhiatna panin a piangkhia ahi thu Jesu mahmah in hong telsiam ta ding hi. Jesu a thawh lai-in ah a vekin thei khin lo hi, kigen khin lo hi, kilak khin lo hi. Tu-in ah a man thei ta ding hi. Singkhuam tungah a zozo hi a cih laitakin hih a piang thu khempeuh, gupkhiatna leptuahna in a huamkhak khempeuh Jesu in a mitsuansa in ah mah singkhuam tung hong si hi ci-in ah Desire of Ages laimai 760, 714 na gen suk hi. Tua hi in ah tuni in ah Topa in ah cosmos khempeuh Pasian tawh leptuahna hong neihna ah mi khempeuh kihelin nang le kei bek hel uh in, tua sungah ei zong a kihel ahih manin ah i manphatna Topa in ah a itna hong piakna tawh hong laksuk hi. Tua teng ci ni, Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Lungdam ngei, live pan hong en lai 75 hi in ah hong share sak 84. Lovely Khek Manpi le Eng Lian Phaipi te in ah amen hong na ci ei, lungdam ngei. Tu in ah a khupna lamah pai ni in ah, den ciangin ah tawpna thungen nading Tulsa pan Elder Thang Kim na kiginsak hen la. Tuni pen lesson giatna i thulupi ah lut kik leng Khazih a minthanna. Tuni in ah nai khat sung phial i thungaihna Khazih minthanna bangteng i phawk tak hiam? I ngaihsut beh dingin ah Sunday ni ah Pasian lim le mel ci-in ah a kimu thei lo Pasian pen a kimu thei Jesu tawh hong kilang ngiat hi. Upna pen kimu thei lo hi. Ahi hang sepna tawh upna hong kilangkhia hi. Nihna, ta upa, nauzawte zong ta upa ci-in ah Sia Kham Bawi in gen hi. Ama gen bek hi loin Lai Siangtho in vaipuak nei zawzaw pen Lai Siangtho in ta upa na ci hi. Piangsakpa bek kibia hi. Jesu kibia ahih manin piansak hi loin piangsakpa hi. Pawlpi lutang Mark Finley in bangci na gen hiam cih leh, mi khat, "Sia aw, kei Jesu sang ing, hong kituiphum ning, ahi hang pawlpi bel ki-ap nuam keng," hong ci hi ci. Tua leh nang Jesu a lutang le a pumpi a khentat sawm dan na hi maw ka ci hi ci. Den in ah Elder Thang Kim in zong zom ngiat ding cih hong gen hi. Jesu lutang ahih leh a pumpi pawlpi ei i manin i kizop kul a, lutang le a pumpi khen leng ngawngtante kisuak ding ahih manin, tua pen Jesu pawlpi lutang ahihna hong kilang hi. A pumpi le a lutang khen sawm kei ni, kizom dimdiam ni, tangtat kei ni. A kipatna cih thu ah piansak khat in piangsakpa i tel nading pen va het lo ahi ve. Ei piansak khat lel in piangsakpa i va tel toh ding pen va hi lo, tel phial mah leng zong nak zahtak lo dih ve hang, i telte kizahtak lo ve hang maw. Tua bel ka neu lai-a ka kiholhpihpih, ka zudawnpihpih cihte khawng pen a kizahtak lo hi ta hi ve. Tel zo lo ding ci hang. Tua gen loh ka pusawnte nangawn zong ken tel lo hing. A kipatna cih ciang piangsakpa cihna zong hi pah hi. Sia Dal Mang in ah lemtuahpa ci hong gen hi. Jesu pen ei mawhnei mihingte piangsakpa tawh i kilem theih nadingin ah awngtuaipa, i awngtuaipa kha siasak kei ni. Ama hang bekin Pasian mai a mu thei ding hi hang. Leitungah Khristian sungah lai-at siam a minthang C.S. Lewis i lai-at quotation hong sim ning. Mihing maimai khat in Jesu kampau bangte a pau kei sam hangin lungsim hilh ciansiapa suak tuan lo ding hi ci. A hai paupau peuh, a khengvala a hai pau peuh, hell mangpa peuh hi lel bek ding hi. Eiman i telsiam ding, eiman telsiam ding hi hang ci. Hih mipa in Pasian tapa maw, mihaipa maw cih tel in, hentel thei in, mi ahih leh hencip thei cilpih in, Daw hi ci-in thatlum thei ci. Topa Pasian aw ci-in a mai-ah kunin bia thei hi teh. Tua pa in siapipa khat hi ci-in ahi lo lo a thapiakna khawng hih mawkmawk lo ding hi hang. Tua bang hih dingin eite hong kiphal lo zong hong kingim lo hi ci-in ah C.S. Lewis in ah Mere Christianity laimai 41 ah na gen hi. Evangelism laimai 614, Ellen White bang na gen lai hiam cih leh, Pa Pasian cih pen lutang Pasian kigawmtuahna hi a, a si thei mi in mu thei lo hi ci. Tapa in lutang Pasian hong kilahkhiatna ahi hi. Pasian kammal in amah pen mihing sungah Pa lim ci hi ci-in ah na gen hi. Tua leh guai tuni in ah i ngaihsut dingin ah bang khawng lungngai leng hoih ding hiam? Dotna zong om in ah, Jesu in a om tawntung hi loin amah zong a kipiangsak hi leh cih kikum un ci i lesson in dotna hong dong ahi ve. Jesu in a om tawntung hi loin amah zong a kipiangsak hi leh cih kikum un ci. Tua bang hi mawk leh piansak veve lakah a Jesu pen zong a kipiangsak hi mawk leh Pasian in amah hamphat deuh si e mate. Tua leh piansak veve lakah hamphat deuh ahih leh Pasian thuman, Pasian fair hi i ci thei mah diam? Lungngaih khop ding hi cin. A nihna, vanmite in amau biak ngiatngiat Pasian in singlamteh tungah a sih ciang a bangci ngaihsut uh tam? A biakpa uh, vantung mite in Jesu bia kun, tua a biakpa uh singlamteh tungah kithat, tua thatte pen mihingte, a vantung mite in a bangci feel uh tam? Ci hi. Pa le Tapa om tawntung cih thu a um lote kiang bang peuh na gen ding hiam? Johan a lian 1 a neu 1, Pasian kammal pen a tawntung om hi. Tua Pasian kammal pen Pasian tawh om hi. Tua kammal in Pasian hi. Tua kammal pen ci le sang suak hi. Tua in Jesu hong kawk gige hi. Ute naute, tuni in ah Jesu pen piansak hi loin piangsakpa hi. Jesu pen hong gupkhiat hi loin hong gumpa hi. Jesu pen a kipatna cih ciang bek hi loin tua man om khin a piangsakpa hi cih thungaite in ah a telkim ciat dingin Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Tun Elder Thang Kim in sunsiah khawng hong tun nop le zong hong tun lai la man tawpna thungetna tong zom le maw? Kei lungdam kohna nei ni maw? Itna le hehpihna tawh kidim vantung a om kote biak Topa Pasian, nuamsi ung e Topa, hih bangin ah ko makai teng ahi zongin nangma thu lunggulh an duh tui duh bangah a duh online panin hong en hong ngaite ahi zongin Topa, kote kitangsap a masa pen in na vantung lungnopna daihnate ka vekpi tung uah hong tungsak ngiat ta in. Amen. Ka hunte uh nong gualzawhpih manin lungdam thu kong ko mah bangin Topa, mailam ka nuntaknate khempeuh uh zong Topa aw, nangma i ompihna le nangma i makaihna lo buang tawh kote bangmah tangtung lo ding ka hih manun hong makaih zel lai inla, hih bangin ah hun hoihte hong pia zel lai ta in ci-in nong ompihna sate lungdam thu ko kawmin le ka sin uh thu le late nuntakpih in, nangma ompihna, nangma i makaihna a ngah ngiatna tate nong sangsak ding ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngenin hong kiap hong sangin vantung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ngei, thungai khempeuh Topa'n Jesu i minthanna vangliatna a tel semsem in thupha hong pia ta hen. Maikal tu bang hunah Central Time nitak nai 7 Monday simin kimu kik ni. Tua dong Topa'n cidam lungdamna tawh hong kem ta hen. Lungdam. Shalom.